Adong do tingki na hami, sungkun boru nami. Adong do hamu na inganan manginta gondang boru, asa torus do on. Nah, di hamu na boru nami, boru nami. Songon pasahathon ulaon on, ima ulaon ni lae mangulai do. Unang pola gabe adong panaritaon di hamu angka raja nami. Pasahat do. Sada ulaon dua hita. Tuhanta ma masu-masu ulaon on. Asa ari na naeng ro sada hita na marulaon boru. Jadi di hamu pargonsi nami. Dison jongjong do hami di gelleng ni hulahula nami on. Tarpinjam satu toru. Jadi asa baen hamu jo gondang di hami, dalan nami manompa-nompa hulahula nami on, di apala hatiha on. Hulahulahon damang ma jo sian i. Boto hamu do hami angka gellengmu na marhais marpun dope. Sai martangiang ma hamu asa boi tu angka ari na naeng ro lobi songon i na boi sombahon hami tu hamu angka boru nami. Sai songon i ma sidohonon nami tu hamu boru nami, boti ma. Sai anggiat ma tu angka pister na angka berengki dohot angka pahompu tu angka naeng ro. Lam tu tambana di hamu angka pansarian. Asa boi muse umbalga sian on jaloon nami sian hamu angka pargellengon nami. Amang pargonsi, baca amang ma jo gondang sali-sali, asa sali-sali hami gelleng nami on. Asa baen damang ma hasahatan paduma tu sitio-tio. Horas, horas, horas. Jala hupasahat hami ma partingkian on tu saluhutna hula-hula nami. Na parjolo, hula-hula ni angka anakkon na marhahamaranggi, Samosir, Purba. Sahat muse tu hula-hula nami Lumban Gaol sian Lundun, Lumban Gaol sian Sosor Tangga, dohot tulang nami Lumban Batu. Sahali panortoran ma hamuna angka hula-hula, asa tapangke tingki na jempek on, asa boi di tiur ni ari annon singkop ulaon on pasahathon angka adat na hombar tusi. Songon i ma hupabotohon hami tu hamuna. Di parjolo nami, dibuat tulangmuna dison, i ma parbue pir, songon pinta-pinta nami tung mangido tu Amanta Debata, asa tung anggiat ditumpak Amanta Debata di hamu pir tondimi na sahasuhuton. Asa dohonon nami ma songon hata ni hasahatan ni parbue pir, asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimu, luju-luju ma nang angka pansamotan. Mauliate ma angka tulang, songon nidok ni badanmuna i tutu nidok ni tondimu. Baen damang ma jo gondang somba i, somba hami hula-hula nami on. Gabe ma jala horas angka tulang, dohot hamu angka nantulang. I pe amangboru, naeng ro ma hami manabe-nabei boru nami dohot bere nami. Tung songon dia pe sabi-sabi nami, amangboru, las ma rohamu disi. I pe di hamu bere nami, boru nami dohot iboto nami, lae nami. Tu jolo ma hamu. I pe amang goal pargonsi. Hata ni natuatua mandok, tinangu mual tio binahen tu panuhatan. Baen ma di hami gondang sitiotio, las padon damang ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Jala nunga simpul sian hami sude di hamu angka hulahula nami na niambangan, acara on hupasahat hami ma tu hamu. Dai jolo ma suhut, suhut bolon asa. Asi ma roha ni Tuhan, pir ma tondimu, uju-uju ma. Jadi pasahat hami ma tu raja ni hulahula nami, tulang nami. Songon dia angka tulang sian aha ma hita? Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, di ari na uli, di ari na tangkas on, di bulan na denggan on, i ma di Natal dohot menjelang taon baru on. Di hamu angka tulang nami, tangkas do nangkaningan nunga taudurhon, i ma borumuna na gabe parumaen nami, anak nami na gabe helamu, manjalo pasupasu pardongan saripeon sian bagas joro ni Tuhanta i marhite naposona i. Alani i ma angka tulang dohot angka nantulang, nga undur hita di pogu ni alaman na marampang na marjual on. Jala nga tangkas diboan hamu angka nantulang dohot sudena rombongan saluhutna tu hami pamoruonmuna. Pir ma i na pongki, bahulbahul ma i pansalongan. Pir ma tondi nami, lujuluju ma nang angka pansamotan. Di las ni roha nami angka tulang, adong do dipatupa hami na masa nuaeng on, i ma songon musik. Tanda las ni roha nami, asa rap sisada sangiang hita angka tulang dohot nantulang tu Amanta Debata. Asa anggiat tu joloan ni ari on dapotan angka pansarian dohot angka tubuan anak, ris dohot tubuan boru torop. Alani i ma angka tulang, asa ro hami nian marsomba hamu saluhutna, tulang nami, nantulang nami, tung songon dia pe annon somba ni adat dohot uhum nami, ndang na mangulahon tois jala na mangulahon holit. Asa martangiang hamu tu Amanta Debata, tu angka tingki na laho ro, di ulaon na uli, di ulaon na denggan. Asa anggiat somba hami tu hamu raja ni hulahula nami. Songon i ma pangidoan nami angka tulang dohot nantulang. Mauliate ma amangboru. I ma tulang. Antong na malo nami. Di angka nantulang nami dohot tulang nami saluhutna ma, rombongan ni hulahula nami saluhutna. Asa anggiat tu angka tingki na laho ro, boi umjagar sanga i naeng pasangapon nami hamu angka hulahula nami, angka tulang dohot angka nantulang. Antong Tangiangkon hamu tu Amanta Debata asa anggiat tu ari na naeng ro di boru dohot helamuna asa dapotan angka pansarian dohot angka mual na tio, tulang nami dohot angka nantulang nami. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami dohot angka namboru nami saluhutna. Alana ro hamu mandok-mandok hami, hami pe ro ma tutu manabe-nabei hamu angka pamoruon nami. Alai amangboru, tung holan pengantin pe dohot amangboru nami dohot namboru nami. Olo, olo. Husabut hami, amangboru. Olo. Songon dok ni natua-tua, ndang suda na pudung ia so sangkot balia, ndang suda na uhum ala pambelo so sadia. I pe pengantin hela nami dohot boru nami. Tu jolo hamu dohot amangboru nami dohot namboru nami. Amang parmusik nami. Alana ro ma hami manabe-nabei dohot marap sampur marmeme tu hela dohot tu boru nami. Baen ma jo gondang sampur marmeme. Jadi songon i ma amangboru. Olo tulang. Hamu namboru nami, las ma roha ni tondi amangboru. Gabe ma jala horas di hamu angka tulang nami dohot nantulang nami. Saluhutna ma angka tulang dohot angka nantulang. Dapot na marhalto ma inna i, tangkas ma i diagatan di robean. Horas ma hamu na pasahathon dame tu hami pamoruonmuna, hipas nama hami na manjalo. Sidok boti ma hami angka tulang dohot angka nantulang. I pe di hamu parmusik nami. Padomu baen damang ma gondang hasahatan, tu desa padomu ma kuasaanna. Jadi pasahat hami ma tu raja i tulang nami Lumban Batu. Amang parmusik nami. Asa husomba hami jo tulang nami Lumban Batu. Baen ma jo na hombar tusi. Boru nami, bere nami, buat hamu jo tikar. Asa ala marsipanganon nama. Angkup ni na horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di ulaon na uli, di ulaon na denggan on. Di hamu saluhutna rombongan ni tulang nami, nantulang nami, tarlumobi di hamu tulang dohot nantulang. Di ulaon na uli, di ulaon na denggan on. Adong do dipatupa hami songon tudutudu ni sipanganon. Tung songon dia pe na pinatupa nami, maradophon hamu saluhutna hulahula nami, ndang na mangulahon tois manang mangulahon holi. I dope na boi tarpatupa hami angka tulang dohot angka nantulang. Asa anggiat tu joloan ni ari on martangiang hami tu Amanta Debata, boi umjagar sian on, pasahaton nami naeng pasahathon hamu angka hulahula nami. Antong songon nidok ni natuatua ma sidohonon nami tu hamu saluhutna rombongan ni tulang nami dohot angka nantulang nami. Bagot na marhalto ma inna i niagatan di robean. Horas ma hami na patupahon. suang songon i hamu na manjalo. Gabe jala horas. Jalang hita hulahulanta. Olo. Jadi langsung i ma di hamu, tarlumobi di hamu amang, hita na mardongan tubu. Dison ro do hami hulahula nami pasahathon dengke sitiotio, dengke na mokmok, dengke sitiotio. Anggiat ma masumasu Amanta Debata di joloan ni ari on di hamu. Dapot ma antong na tiop ma di hamu di panggabean parhorasan. Sahat hami tu hamu, bere nami ma sipompa tulang bola tangan nami. Sadia be on, mangisomi pe pangaraon ni dengke na opat hami on. Di hamu, godang ma pinasuna. Ima tutu, tulang. Gabe ma jala horas. Jadi ima ma hurasa. Alana anggo dengke na pinasahat ni hulahulanta on do. Tu songon on pe na huhut tulang dengke. Sai Tuhanta ma na mambahen. Ima tutu. Jalang tulang. Tarsongon i ma berarti, ya, tulang, pardalan ni dengke. Mauliate ma ale Tuhan, sumbaru nami na pungu tu adopanmu ale Tuhan. Na tongtong holan asi do ni roham do tong na dipangasahon hami di pardalan ngolu nami. Boi hami na taripar di bagasan hahipason sahat tu tingki on. Tangkas do ale Amang diboto Ho ulaon nami di bagasan tingki on, ima ulaon na marlas ni roha hami ale Tuhan. Na manjalo pasupasu parbagason sian Ho anak boru ni huriami. Asa keluarga na berbahagia tong nang ro. Songon i ma ale Tuhan, nang marudut dope. Adat habatahon nami ale Tuhan na so maralo tu adopanmu ale Tuhan. Mangido hami asa tiroi jala ajari paranak na parboru ale Tuhan di na mangulahon adat na hupaulak ni roham. Antong ale Tuhan, di bagasan tingki on rade sipanganon siinumon na dipatupa ni hasuhuton paranak na parboru. Pasupasu ma ale Tuhan, asa tumpak gogo tu pamatang nami ganup marsada-sada, margogo hami ale Tuhan mangulahon lomo ni roham. Marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Jama boru, dengke simudurudur on. Angkup ni ulos sigodang rambu on, mudurudur anak dohot boru di hamu. Hatop hamu na dililiti andormu. saluhutna ma hamu na mangkaholongi hami di apala di tingki on. Marade pe hami dison angka amang angka inang na manjalo jala na manjalang haroromuna. Parmusik nami. Ia parmasuk ma sanon ma. Sanon. Parmusik nami baen. Naung parmusik. Mauliate ma didok tu Tuhan i, ala hami ro do dongan sapunguanmu, na teti, bege do hami on. Jadi, asa tongtong di bagasan las ni roha hamu inang, tu joloan on. Jadi molo di on, dipasahat hamu tu hami, Marnata, jadi silas ni rohanta i, naung masibotoan hita, las ma rohamu annon manjalo i. Sahali borat pe hami annon laho mangalean i, boti ma ahu. Tangiang nami punguan Parade Sagasa, sai anggiat ma tutu di joloan ni ari on, gabe rumah tangga na denggan ma rumah tanggamu, rumah tangga na berbahagia, na gabe siduhon ni anak, siduhon ni boru di joloan ni ari on. Tamba ni i, adong huboan hami sidua na marstayangka, i ma ende puji-pujian. Alani i tangiang nami tu hamu, pasahat hamu ma sudena tu Tuhanta pardenggan basa i, manang aha pe na porlu di ngolumuna, sai na sarihonon ni Tuhanta i do. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, pinatupa bujur ma inna tu tonga ni tapian, manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Dipasupasu ma keluarga na baru on, anggiat tongtong ro gabe keluarga sibuat dame di tongatonga ni keluargamu. Jadi songon i ma di hamu pengantin baru ma dison. Keluargamu, keluarga berbahagia hamu marsogot tu angka na haduan di tongatonga ni paranak parboru. I ma sisongon nami tu hamuna. Tangiang nami tu joloan ni ari on, tubu ma di hamu anak riri, boru torop, bonanmu ma tong saur matua. Asa ruma ijuk adop ni na borhat. Tangiang nami parhalado ni hulahulanta, nang songon i seksi saluhutna ruas ni hulahulanta. Tubu ma di hamu anak riri, boru torop, bonanmu ma tong saur matua. Sahat solu di nogo tu balena. Nunga sahat ulaonta on di bagasan tingki on, di bagasan las ni roha. Tangiang nami parhalado ni hulahulanta, seksi nang songon i ruas ni hulahulanta, leleng ma mangolu, saur jala bahagia. Sai anggiat ma keluarga na berbahagia nasida. Nangkaning ito, asi bagas joro do ito. Ai dibege ho be hata ni Tuhan i. Ila pe angka pangalahom angka na uju i, berubah ma tu joloan ni ari on. Songon on ma boru nami on. Rasa di pangarantoan do boru nami on. Ndang pala diboto dope angka mangulahon, ingkon tong do siajaranmu. Jadi sipangidoan nami do gomos tu dia pomparan ni Ompu Barita Oloan na adong di Bakkara on. Memang huboto hami do, adong do saotik masalah ito. Alai ndang ala ni gogomuna, ndang ala ni gogonta. Tuhan i do na mandongani hamu, boi lepas sian angka persoalan dohot angka permasalahan na sangat borat. Hami pe tong do las roha nami boi selesai sude dohot denggan. Jala boi hita sadari on marlas ni roha. Alai na marlas ni roha hita. Alai sian hami sekeluarga mandok mauliate godang tu Amanta Debata. Dipatulus na sinangkap ni roha nami, na sinangkap ni roha. Tung na mulak pe annon hamu di bagasan i, tongtong boan hamu hami di tangiangmuna. Anggiat tung dao angka batabat, dao angka parsahiton, tarlumobi angka permasalahan. Pos roha nami di tangiangmuna i, angka di hatamuna i, na gabe sahat tu pamatang nami nang tu partondion nami. Anggiat ma manjalo gabe nang tu nami. Nang songon i ma nang punguan ni ompunta Ompu Barita Oloan. Tung songon i pe na boi pelayanan nami tu hamu angka inang. Las ma rohamu. Tangkas diboto hamu do, diboto hamu do tangkas nami. Tung songon i pe na boi tarbaen hami melayani hamu di ari sadari on. Asi ma roha ni Amanta Debata. Dilehon ma tu hita angka ganjang ni umur, jala dor ni pansarian, asa boi hita pajumpa di bagasan las ni roha. Tung hata mauliate do hudok hami tu hamu angka inang, mauliate ma di hamu, boti ma. Laguna adong dison hubuat Tuhan, baru disambung muse. Siboru Toba. Joget, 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 joget. Di hamu lae nami songon iboto nami, non ulos pansamotan. Non ulos lae, ulos na hapal, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Sai tu gendang na mamurmur lae dohot hamu ito. Lae, saonari nunga gabe parumaenmu be. Malo ma ahu mangajar-ajari ma ito, songon i nang lae ito. Alana on lae, na lae di Jakarta do lae. Hurang huboto be lae on. Angka masalah songon adat lae, songon partuturon lae. Jadi alani i ibotongku do songon i nang laengku. Malo-malo ma hamu mangajar on lae da. Eme ni Sitamba-tua ma ninna, parlungohan siborok. Debata do na martua, sude ma hita paorot. Musik. Iya, Bang.